Амыр-чаагай силер бе, эргим хүндүлүг чонум? Алтай-Саян, Таңды дагларын эжелей чурттаан ак-көк дээр чүдээнниг, амыр-чаагай силер бе деп амырлажып, минзим дилчир, алдын-кызыл чалаалыг, ак-көк тоннуг, ак-шыл көвей малдыг, чүрээм ыйскак, сеткили ак Тывам силерге бүдүү хүннүң амыр-мензин чедирип тур мен. Эки чаагай бүдүүледигер бе? Бүдүү хүннүң кежээзинде улуг өөнге чыглып келир, кырның кактарын адыра чажып, өжүн үзер, хыгын агартыр өгбе ёзунуг тываларым, Тываның маадыр болган эрлери, өөгерниң ак чемниң дээдизинче кырның кактарын адыра чажып, өжүннү соп, чилигни чара каккан деп идигеп тур мен. Бүдүү чарылды, чаа чыл келди. Шаг чаагай, шагаа чаагай болзун. Силер бүгдеге чаа чылдың изиг мензин чедирип тур мен. Ажыл-ижиңер, аал-чуртуңар, адыл-малыңар, эртем-номуңар бедик-бедик чедиишкинни күзеп, аалдап келген хаван чылывыс аас-кежиктиң улуун эккээр болзун. Шаг чаагай, шагаа.